pero es un veterano del blues, ¿no? ¿Te puedo decir eso, no? Está bien. Yo soy un veterano del blues. Bueno, si les gusta el blues, el Delta Sound de los años 20, 30 y 40, ¿no? 50, 60, ¿no? Acoustic blues. Ladies and gentlemen, welcome to the Rock and Rage Jamboree for the first time on a Wednesday night. We have the pleasure to welcome here one man band, I was saying a band, but one man band all the way from New York City. If you like, if you dig real acoustic blues, root blues, all the way from New York City, 20s, 30s, 40s century things. Ladies and gentlemen, please welcome, señoras y señora, please welcome on stage, Mr. Felix Lynn. Thank you.
she gets satisfied. All of her happiness, you mean. With Tommy Duncan singing, this was a Right or Wrong. It was originally a Western Swing song, and I'm doing a ragtime. Yeah.
this bad, baby.
Mississippi. ¿Vale? Y los Harlem Hanfats no eran de Harlem, de Nueva York, sino que eran de Chicago. Yo lo dejo ahí, lo comento. Hablando del Delta, voy a hacer un típico blues del Delta de Charlie Patton sobre un que hace una canción triste a los caballos chiquititos, a los ponis. Se dice The Pony Blues. Y por lo visto se ha muerto un pony hoy, ¿no? ¿No se ha muerto un pony algo? Un mini pony. Hoy se ha muerto un mini pony de un amigo. Bueno, entonces se lo quiero dedicar. Esto es serio, de verdad. Se ha muerto un mini pony. Pobrecito. That's amazing.
play another original song, also included in my last album. Es otro tema de mi último disco. Este tema es un tema Hillbilly Blues. ¿Sabéis la música country antes de ser country era Hillbilly? El Hillbilly es de la gente de la montaña, de las colinas. Y yo como soy de Ceuta, que hay siete colinas, pues hablo de Hillbilly, parece que yo tengo. Thank you.
song called Mystery Train. Ese es un tema de Parker, el pequeño, el chico, que se titula El Tren Misterioso, que es misterio. Y que está incluido también en mi último álbum, y se incluye más de las álbumes, alright. Y había un señor que se llamaba Elvis Presley, por lo visto, pero es Mississippi, como en el blues, que por lo visto grabó una canción. So it seems like Elvis Presley, a guy named Elvis Presley from Mississippi, recorded this song also. Somebody just told me. Yeah.
more song before I go? Muchísimas gracias por aguantarme este ratito. Thank you very much for staying here, for playing. Love it. Love you all. Os quiero a todos y sobre todo a todas. And don't forget, very important for me and for my family. I have 8 children. I need to sell all the albums. Thank you. Compramos disco, que negocio de niños y de chicos. Thank you.
colaboration. Veo con un poquito de jet lag, ¿vale? 40 de jet lag, 70, ahora mismo está como 80%. I have a great, very, very awful jet lag. I'm sleeping 40 hours, so this last song is going to be a little bit more... Do I have another gig now? Estamos enamorando, me amo.
gentlemen, put your hand together for Fatback Slim, all the way from New York City. Come on, ladies and gentlemen, put your hand together. Muchas gracias. Continuamos con la música de Robert y volvemos en un ratito.